kallid tomatisõbrad! Täna hakkame siis oma tomateid juba potistama. Tomatid on siis kasvanud ilusaks ja tugevaks. Tomatitel võime juba näha ka esimese õienuppe. Kuna nüüd on õige aeg potistamiseks, seda me saame vaadata, kui me vaatame meie taimekassettide alumist külge. Kas siin paistavad juba juurekesed või ei paista, näete, siit hakkavad juba juuretipukesed välja paistma. Nii, ja potistamisvalmis tomatil on moodustunud ilus juurepall. Nii et kui ma selle taimekese nüüd keeran selle kassetikese kummuli tasakesi, mudin seda minusti siit lahti, õrnalt tõmban teise käega, vaatan, kas juurepall on ilus püsiv. Näete, juurepall siis püsib ilusti koos. Et seda taime ma võin juba ilusti potistada. Potistamiseks ma võin kasutada minimaalne nõu suurus oleks siis 3-liitriline pott. Nii, ja selline maksimaalne poti suurus. Siin on mul siis praegult 7,5-liitrine pott. Siin on 7,5 ära toodud. Nii, kuna tomat on meil sellise kiire kasvuga, siis sobib tomati istutamine praegult ka siia 7,5-liitrilisse potti. Aga kes tahab mitu korda ümber istutada, see võib istutada ka sellisesse 3-liitrilisse potti. Nii nagu oli meil vats eesmärk, et kaks tomatit pidime me kasvatama siis mahedas substraadis ja kaks tomatit pidime me kasvatama siis kasutades tavakasvupinnast. Et siin ongi mul siis tavakasvupinnaseks on Green Worldi istutus ja kõlvi- ja pikeerimis substraat kasvupinnas. Ja mahedaks mullaks on siis mul matokardi köögivilja muld. Et selline õhuline, haigustest ja kahjuritest vaba ja sisaldab siis komposti. Et hobuse sõnnikust on see kompost tehtud. Nii et igati vääriline kasvukeskkond siis tomatile. Nii kõigepealt vaatan, võtsin siit kotist välja, kas see muld sobib mul ilusti kasvatamiseks või ma peaksin seda eelnevalt natukene niisutama. Nii, ja siin on siis näha, et seda substraati või kasvupinnast tuleb siis natukene niisutada. Selleks ma võtan siis teostan selle niisutamise. Nii, nüüd segame ilusti segamini, sellepärast, et vesi peab jõudma siis kõikidesse kasvupinnase osadesse. Nii, kui meil see segamine on ära tehtud, siis hea abivahend on kühvel. Kühvliga ma saan ilusti. Paneme siia selle natukene rohkem kui ääreni seda sisemise äärenemisena substraati. Nii, näete, praegusel juhul ma saan selle taime ilusti siia ära istutada ja siin mul jääb ka veel kasvisruumi. Nii, võtan selle sama taime, nagu ma ütlesin, ma panen ta siis pool kummuli, võtan ta ilusti siit välja. Nii, alumised lehekesed, need ma võin just ära võtta. Idulehekesed, näete, idulehed on need piklikud lehed ja see siin on juba päris leht. Võtsin ära ka ühe päris lehe. Nii, ja siin taimel ma võin ära võtta ka teise päris lehe. Rohkem ma neid lehti siit ära ei võtta. Näete, nüüd on mul siin vaba varre osa. See vaba varre osa läheb mul kasvupinnase sisse. Teen käega siis sellise augu siia. Nii. Ja panen taime ilusti siia auku. Ja käega ilusti surun selle mulla õrnalt vastu taime. Näete, siin ongi nüüd mul siis ilusti see taim. Ilusti veenuse taim ära potistatud. Nii, ja mis on veel tähtis sellel juhul, kui me oleme nüüd selle taime ära potistanud, ehk siis ümber istutanud, siis tuleb seda taime kindlasti kasta. Ja kastmiseks on jälle kasutada siis. Nii, see oli siis potistamine mahesubstraati. Nii, ja nüüd hakkame me potistama siis tavasubstraati. Võtame ja lõikame seda poti läbi ja ka siin
keerame selle koti siis just ümber. Vaatame, kuidas selle substraati niiskus on. Võibolla me peame kasvu pinnast niisutama. Nüüd hakkan ilusti teda segama. Võtan. Korraks püsib koos, aga kui ma õrnad puudutan, siis läheb laiali. See on nüüd piisava niiskusega substraat. Nii, ja võtan siis jällegi pool külili. Aitan sellel taimekesel ühe käega, mudin seda kasseti pesa, teise käega aitan taimel välja tulla. Mis me siit näeme? Näete ka selline juure pall on ilusti olemas. Ja ka siin võin ära võtta, võtame ära need idulehed. Kaks väikest lehte. Ja võin ära võtta ka kaks päris lehte. Ehk need lehed, mis on siis harunenud. Nii, näete, siin on mul selline taim siis. Nii, panen taime siia sisse. Ja panen ilusti selle kasvupinnasel ümber taime. Nii, ja ka siin tuleb ilusti läbi viia kastmine. Pärast istutamist on vajalik kastmine sellepärast, et veepiisakesed lähevad nüüd kasvupinnase vahele ja seovad juured kasvupinnasega ja nüüd saab meie taim hakata kiiremini edasi kasvama. Ilusat potistamist teile ja kohtume juba väetamise ajal.